Taurus, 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 Taurus. Bueno, pues hoy continuamos. Continuamos en este programa, señores. Ya estamos de regreso. Vamos a mandar saludos, dice, para la gente de la Unión Kids, que hoy, bueno, pues ya nos sintonizan en este programa. Hoy saludos en especial para la güerita Lisbeth y gente de la Ramos Millán, que hoy también nos está sintonizando en este programa. Por supuesto, la gente de la colonia Simón Bolívar, mi canal Edgar Urbina, como siempre. Muchísimas gracias. Hoy vamos a continuar con música, señores, en este programa. Y bueno, pues vamos a tratar de complacer a la banda que, bueno, pues vía Facebook nos estuvieron pidiendo sus temas. Y hoy vamos a complacer a la gente que nos pidió el número, la grabación a ritmo de salsa, que nos dice: échale sabor con ritmo de salsa para mi carnalito Edgar Urbina y la gente de la Simón Bolívar. Este es el coloso Taurus. Oye, ¿cómo dice? Sabor, sabor. Taurus, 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 Taurus. Después de tu adiós, Ritmo de salsa para ti. Échale saludito. Buenas noches. Buenas noches desde la Simón Bolívar. Nos sintonizan hoy. mi vida se acaba. Llegó la gente de Candeloso. Por la razón, Toda la gente de Sonido Candeloso esta noche. después de este adiós, Taurus, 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 soy un mar sin agua, Este es el coloso Taurus. barco a la deriva, Échale sabor. ave sin canción. Vámonos, Juanito, noche. Se me escapa el Hoy, como siempre, seguros hasta la muerte. ¡Allá! soy un esperpento, un loco de atar. Por lo que más quieras, vida, por favor, llévate contigo a mi corazón. Llévate tus besos, todas tus caricias, y dime cómo hago. Vámonos, sabroso. A tu amor. Dice 1, 2 y 3. Luz María, por primera vez. Yo soy aquel mago Vamos para Daniel y la gente del Coyote. que un día llenó ¿Cómo dice? de magia tus días y tu corazón. Échale sabor. Hoy soy un payaso sin trucos de amor. Vámonos en especial para el grupo Cumi. Semana Santa. Agarré Allá en Marcos y Damasco. Toda la gente de la Simón Bolívar. y evitar tu adiós. Allá nos vemos el sábado de gloria. Se me escapa el alma. Taurus, Te vas. Taurus, Soy un desperdicio, un loco de atar. Por lo que más quieras, Vámonos para mi gente de Tamuski. Diseños Chocta. ten contigo a mi corazón. Llévate tus besos, todas tus caricias, y dime cómo hago para olvidar tu amor. Este es el coloso Taurus. Vámonos, saludos, dice. Toda la banda Feo. Toda la gente de
Luis Echeverría. Ya nos sintonizan hoy. ¿Cómo dice? Este es el Coloso Taurus. Soy aquel mago lleno de magia tu corazón. Llévate contigo mi corazón. Llévate tus besos todos. Este es el mago sin magia. Soy aquel mago. Toda la familia noche. Magia tu corazón. Después de tu adiós no me queda nada. Pierdo la razón. Sabor. Vámonos, Almita. Hasta Chimalhuacán. El Coloso de México. Taurus. Soy aquel mago lleno de magia tu corazón. Mi magia y mis trucos de amor. Lleno de magia tu corazón. Soy un mago que aparece en tu corazón. Tu corazón. Y dime cómo hago para olvidar tu amor. Vámonos, saludos. Todos los Metataxi. Allá del Metro Dragón. Toda la familia noche. Este es el Coloso Taurus. Y bueno, pues hoy continuamos con música, señores, porque bueno, pues ya casi nos vamos en este programa. Dice, saludos para la gente de Apatlaco, que hoy, bueno, pues nos sintoniza. Hoy para Sandy Galloso. Hoy para su hermano Ricardo, para mi tocayo. De parte de la famosísima Gomita, la gente de las Ramos Millán, que hoy, bueno, pues nos sintonizan en este programa. Dice para el Pecas y Valentina hoy. Y bueno, señores, pues vámonos rapidito, vámonos con música, porque ya casi nos vamos en este programa. Algo que nos dice. Vamos a bailar una gaita sabrosa. Este es el Coloso Taurus. Ya casi nos vamos. Oye. Taurus. Sabor. Vámonos, bonita noche. Dice Peca y Valentina. Toda la gente está en el Simón Bolívar. Vámonos, saludotes a famosa cubano. Organización Pitos Locos. Hasta la doble R. Allá nos vemos el 12 de febrero en el Romero Rubio. Échale sabroso, Juanito. Vamos a recordar los bailes del ventarrón. Sabor. Este es el Coloso Taurus.
saludote. Esto para la gente de la colonia Pensil. Toda la familia Hernández. Fernandita. Oye, ¿cómo dice? Este es el Coloso Taurus. Esto para la gente de Sonido Candeloso. Que nos acompañan hoy. Sabor. Este es el Coloso Taurus. Unos saludos, güerita Lisbeth. Este para Sonido Ángel, de parte de la güerita Lisbeth. Gracias. Y gente de la Ramos Millán. ¿Cómo dice? Edgar Urbina. Hasta la Simón Bolívar. Vámonos, saludos para la banda de la colonia argentina. Para la gente de la privada de Cardiel. Sabor. Este es el Coloso Taurus. Oye, mamita linda, deja que yo te lleve a esa isla mágica. La isla. Y bueno, pues hoy, señores, no me resta más que, bueno, pues darle las gracias a toda la producción de la Cueva de Loza, sí, señor. Hoy por una invitación más. Por supuesto, la gente de Ilusión Papi. Muchísimas gracias. Ya nos vamos, último número. Saludos para la gente que nos sintoniza de la Romero Rubio, sí, señor. Nos vemos el día domingo allá en San Sebastián Chisalpa, allá de aquel lado de los Reyes La Paz. Sonido Fantasma, Sonido Ángel y por supuesto Sonido Taurus. Allá nos vemos el día domingo. Sobre el sol de la noche clara. Oye, ¿quieres? Y bueno, señores, nos vamos el último número que nos dice para recordar los bailes allá en el Ventarrón, Juanito. Vámonos, Juanito, noches. ¿Te acuerdas? Este es el Coloso Taurus. Nos vemos el domingo. Los Reyes La Paz. Échale sabor. Taurus, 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 Taurus. Ya nos vamos, gracias. Fernandita. Toda la familia Hernández. Este es el Coloso Taurus.
sabroso, ese cubano, su esposa Sonia, allá en las cocinas del mercado de la Romero Rubio. Allá nos vemos el 12 de febrero. Este es el Coloso Taurus. Y como dice, Este es el Coloso Taurus. Taurus. unos saludos para Mari García. Está para la banda de la pensionista. Esta noche. Ya nos vamos, gracias. Este es el Coloso Taurus. Hasta ahí nada más. El número de cumbia, señores. Nos vamos, gracias. Muy agradecido de verdad con todo el cuerpo técnico de la Cueva del Oso. Muchísimas gracias. Último saludo, dice, para el compadre Gustavo, del famosísimo Chaparro, Alfonso Ortiz, que hoy, bueno, pues ya nos sintonizan en este lugar. Nos vamos, gracias.